llegan. Lonchi, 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 lonchi. Ya va a ser lonchi, ya son las... ¿A qué son, Chapín? Las 2:30. Ya son las 2:30, ya hace hambre ya. Saludos a toda la raza que está trabajando, que ya está en el lonche, que se está aventando su burrito, sus taquitos. Y el Chapín dice que ya tiene hambre, que ya no puede moverse, que porque le hace falta más energía. Mírenlo, ahí está. Y por acá, y ahorita llegan, nomás que ya llegaron al lonche. Ya saludos a todas las razas, arboleros, pintores, ingenieros, mecánicos, arquitectos de construcción, de todos, saludotes. Aquí de parte de Chapín y sus amigos. Cambio y fuera.